Ay jun winik te ja' sbiil Jairo. Ta banti San Lucas 8:40. K'alal sujt xan tal te Jesús, bayel yutsil yo'tan te ants winiketik yu'un como spisilik yak smajlibelik. Cuando volvió Jesús, lo recibió la multitud con gozo, pues todos lo esperaban. Siempre te k'alal k'ot te Kajwaltik ta banti jun lugar, bayel mach'a yak ta majliyel yu'un. Miles ta jtul te ants winiketik smajlibelik te Kajwaltike. Jich bi te tiempo ini, hermanos y amigos. Bayel ta jtul te ants winiketike ya smulanik, ya smulanik te ya'iyel te concierto, yilel te concierto. Bayel miles ya smulanik. Y teme kawalbe: Dios está contigo. Amén, xchiik me. La bendición vendrá sobre ti. Amén. Ja' ya jk'an te wa'iye. Te Kajwaltike mayuk bin ora spijtesat, mero ya smulanik ya'iyel te ants winiketike. Pero jalbeya ya'iy sk'op Dios, jalbeya kawalbe, hermanos, jama me awo'tan, ik'a ta awo'tan te Kajwaltike kawut. Cha'oxtul nax stukel. Ma bayel mach'a ya sk'an stukel te mero ya yik' ta yo'tan te Kajwaltike. Bayel, hermanos y amigos. Ja' te ja'ate te yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini. Mero ya ak'an te Kajwaltik ya x-och ta awo'tan. O awik'ojbalix ta awo'tan te Kajwaltike ta smelelil. Pero ay jun winik ta banti San Lucas 8:41. Tal jtul winik Jairo sbiil, principal yu'un te sinagoga, la skejan sba ta yetal yok te Jesús. La yalbe wokol te yakuk xbajt ta sna. Tal ja' Jairo ini, tal ma ba pajal sok te yantik bayel ta jtule, sino que te Jairo sbiil, chiknaj sbiil, porque mero yan a te bin la spas stukel te Jairoe. K'alal la ya'iy te ja' te Jesús te ayix ta banti nopol ay, ja' yu'un te Jairo ba skejan sba ta yok te Jesuse, la sta lum te sjole ta banti yok te Jesuse. La yalbe: Jesús, bajan ta jna. La yalbe wokol te yakuk xbajt ta sna. Hermanos y amigos, ay awa'iyik ja' ini. Ta templo, ta banti ya kich'tik ta muk' Kajwaltik, ya jk'opontik Dios tey euk a. Pero te lugar te banti mero ay te oración, te mero profundo, te mero k'ax spisil yo'tan ya sk'oponik Dios te ants winiketike. Ma me ja'uk ta banti templo. Ma'uk, ma teyuk a. Te banti lugar te mero ya sk'opon Dios te ants winik, te mero ya spajk'an sba ta lum, ja' laj ta banti hospital. K'alal ay bin mero k'ax k'ux ya ya'iy te ants winike, o yo'tanuk ya xlekub te spapae, te smamae, yo'tanuk ya xlekub te snich'ane te ay ta chamel, te nopol xchamixe, mero ja' tey a te mero ya sk'opon Dios sok spisil yo'tan te ants winike. Hermanos y amigos, tey kawa'iyik ja' mensaje ini. Pero bi yu'un te teto ya jmaliytik ae. Ayuk bin ut'il ka nop awa'iy o ka pas imaginar te Kajwaltike te ay ta banti anae, tey tek'el a. Ayuk ya xk'ot jun tiempo ya xtal ta awo'tan, ya xtojk ta awo'tan spasel ta banti ana, k'alal wayajtik te afamilia, wayajtik spisil te ants winiketike, tek'an aba ja'at. Jajchan ta banti awayib. Ajkan aba ta lum ta stojol te Kajwaltike, k'opojan sok. Ya bal xju' awu'un spasel te waye? Ya bal xju' awu'un te kakejan aba ta yok te Kajwaltike? Aunque mayuk bin kak'ambe, aunque mayuk bin ay ta awo'tan, ja' nax pajkan aba ta lum ta stojol, ich'a ta muk' te Kajwaltike. Kajwal, mayuk bin ya jk'ambat yo'tik, ja' nax ya kich'at amuk' kawalbe. Ya bal xju' awu'un spasel? O k'ax tulan bal kawa'iy spasel te waye? Pero k'alal ayix awokol a, ya xju' ku'untik spasel, hermanos y amigos, k'alal ayix jwokoltik, ya jkejantikix jbat, ya jkejan jbatikix ta stojol a te Kajwaltike. Bi yu'un te jich la spas te Jairoe? San Lucas 8:42. Yu'un chamelix te jip jtul yantsil nich'an te ay wan 12, 12 años ya'bilal. Te Jairo jich la spas como nopol xchamix te ach'ix yu'une, te yantsil nich'an te 12 años ya'bilal, nopol xchamix, ja' yu'un la skejan sba ta stojol te Kajwaltike: Kajwal, la', Kajwal, koltayawon. K'alal ay jwokoltik, k'alal ay jfamiliatik ay ta chamel, mero ko'tantikuk, hermano, te ya skoltayotik te Kajwaltike. Pero bayel to xan te ants winiketike ni ja'uk ya skejan sbaik ta stojol Dios a. Ni ja'uk ya spejk'an sbaik ta stojol Dios a te k'alal ay swokoltike. Pero te ja'ate, hermanos y amigos, kejan aba ta stojol Kajwaltik. Pero ja' ini te jich la spas te Jairoe, como la sch'uun, sch'uunej te ja' ya xju' yu'un ya xkoltaywan te Jesús. Ja' yu'un a ini ja' sbiil la fe de Jairo, te sch'uunjel yo'tan te Jairoe. Ja' ini ja' fe yu'un te Jairo. Pero bit'il ay te fe yu'un te María, bit'il ay te fe yu'un te Juana, bit'il ay te fe yu'un te Pascuala, te fe yu'un te Juan, te fe yu'un te Pedro, te sch'uunjel yo'tan te Petrona, o te ja'ate, bin yilel te sch'uunjel awo'tan ja'ate. ¿Cómo está tu fe? Ja' te sch'uunjel ko'tantike ja' te ma xkil bin ya xk'ot ta pasel, pero ya kak' jba entrega ta stojol Dios. Ya kak' entrega jkuxlejal, ak'a stsakbon jkuxlejal te Kajwaltike. Ja' jich ta spas te Jairoe, ta skejan sba ta stojol te Jesús como única y última esperanza. Ta banti San Lucas 8:49. Yak to ta k'op a te Jesús: K'ot jtul winik te jajchem tal ta sna te principal yu'un te sinagoga, o sea te Jairo. Jich ju' yalbe: Chamix te awantsil nich'ane. Ma xawa'beyix swokol te maestroe, xchi k'oel. Ma xawa'beyix swokol te maestroe, chamix te ach'ix awu'une, chamix te awantsil nich'ane. Ay, hermanos, ja' ini jun golpe ta skuxlejal te Jairoe. Ja' ini jun golpe. Chamix te jnich'ane, lajix. Ya no hay solución, ya se acabó. Lajix k'op, mayuk bi ya xju'ix ta pasel, se acabó todo. Ay ba jich awa'iyoj, hermanos y amigos. K'alal ay problema ta atojol, mayukix solución, lajonix a ini, tranquilo. La yal te Jesús ta banti San Lucas 8:50. K'alal jich la ya'iy te Jesús, la yalbe te winik: Ma me xiwat. Ja' nax ch'uuna. jich me ya xkol, xchi te Jesuse. Oyéndolo Jesús le respondió: No temas, cree solamente y será salva. Te primer palabra la yal te Kajwaltike, te primer k'op la yal, jp'al k'op la yal: Ma xiwat. Bi yu'un te jich la yal te Kajwaltike, porque ja' ay ta sk'ab spisil te kuxlejale, hermanos y amigos. Ay la jka'iy la yal, yalik ta jtojol euk: A, ja' ini ma xtuunix. Ch'ayix stukel ini. Tojoxanix. Te kerem te yak ta yakubel, te ach'ix te ch'ayemixe, ma xtuunix. Ora sí, lajix sk'oblal, ma xtuunix. O ya yal te antse winike: Ma xtuunatix ku'un. Ma xiwat. Ma xiwat. No tengas miedo. Te Kajwaltike ya xju' yu'un stukel te ya ya'be skuxlejal te mach'a chamenixe. Ya xju' yu'un stukel te ya slekubtes te mach'a ma xtuunix sk'oblale. Te Kajwaltike ya xju' yu'un stukel te ya spas ta yach'il te bin ma lekukixe. Te bin mayuk sbujts', te ma lekuk, te sikil ja'. Ya sk'atantes ta vino stukel te Kajwaltike. Aunque bayelix tiempo jich bit'il te Lázaro, chanebix k'ajk'al te chamen, mukulix. K'alal k'opoj te Jesús la yalbe: Lázaro, lok'an talel. Y lok' talel te Lázaroe. Ja' última esperanza te Kajwaltike. Ja' ya spas mandar stukel, ja' ya sna' stukel te Kajwaltike. Ma xawa'iybe sk'op te winik, te noticia ya xul ta atojol, te mala noticia, ma xawa'iy, ja' xawa'iybe te sk'op te Kajwaltike. Jul talel te noticia la yal, ma xawuts'inix te maestro, ma xawa'beyix swokol, lajix. Mala noticia. Mayuk bi xju'ix ta pasel. Tsalotikix, lajotikix, ma xiwat. Ma xiwat, hermano, hermana, kerem, ach'ix, ma xiwat. Ay to xan jun esperanza, ja'nax ya yal: Ma xiwat. Ja'nax ch'uuna. Cree solamente. Bin a te ja'nax ch'uuna te xchie, ch'uuna ja' te cree, ten fe, ja' abi. Ya jna' te ay ta sk'ab stukel te Kajwaltike, ja' fe sbiil abi. Ta skuenta Kajwaltik mayuk errores, mayuk te jun error o por mala suerte, mayuk, ay plan yu'un stukel te Kajwaltike. Aunque k'axel ma xtuunix ta ilel, k'axel ma xtuunix ta a'iyel, mayuk bi spas, ma ba ya xiwon. Ya jch'uun te Kajwaltike, ya jna' te ay plan yu'un stukel. Te ay yu'el stukel, ya xju' ya ya'be skuxlejal te bin chamenixe, ya xju' ya sjach yan vuelta te bin ch'ojol ta lume. Ya xju' ya spas ta yach'il te bin ch'ojolix ta basura. Ay awa'iy te testimonio yu'un te ants winiketike, bayel te ants winik te ch'ojolix ta basura k'oem te skuxlejale. Pero k'alal tajot yu'un te Kajwaltike, cha'jachot. Y a'bot yach'il historia. A'bot yach'il skuxlejal. Las cosas viejas pasaron. He aquí, todas son hechas nuevas. Te jyakubel winik, teme la sch'uun te Kajwaltike, jich ya xk'ot te bit'il mayuk bin ora ya'iyoj yakubel. Te winik te la snuk' bayel may k'alal la sch'uun Kajwaltik, k'axix bael, patil ya xjil, jich ya xk'ot te bit'il mayuk bin ora la snuk' may ta skuxlejal. He aquí, todas son hechas nuevas. Jich te Kajwaltike k'alal k'ot ta sna te Jairo te Jesús, mayuk mach'a yan la yik' ochel. Ja'nax te Pedro, Jacobo, Juan sok te sme' stat te jtut ach'ixe. Spisilik yakalik ta ok'el sok ta mel-o'tan yu'un. Pero la yal te Jesuse ta yoxebal frase, primero ma xiwat, schebal ch'ujuna, ta yoxebal, yoxebal te mensaje, yoxebal te k'op la yal te Kajwaltike. Ma x-ok'ex. Ma x-ok'at. Ya no llores. Ya está aquí el maestro. Li' ayix te Kajwaltike, sjokinejotikix te Kajwaltike, ma x-ok'at. Kusaix te ya'lel asite. Li' ayix te maestroe. Y ya skoltayotik. Ma ba chamen te ach'ixe. Wayal nax, xchi te Kajwaltike. La slabanik te Jesús. Como sna'ojik te chamenixe. Sna'ojik te chamenixe, ja' yu'un la slabanik te Jesuse. Ilawil, ma sna'. Es que te ants winike ma nix sna' a te bin yilel yu'el te Kajwaltike, ma nix sna'oj a te bin yilel te yip te Kajwaltike. Ja' yu'un la slabanik te Jesuse. Pero te jo'one jna'ojix te bin yilel yu'el te Kajwaltike, ya xju' ya scha'kuses te mach'a chamenixe, ya xju' ya ya'be xan skuxlejal te mach'a nopol xchamixe, ya xju' ya sjach te mach'a ch'ojol ta lume. Ya xju' ya spas ta yach'il te bin ma lekukixe. Te Jesús la snit jajchel ta sk'ab te ach'ix. Tulan la yal: Jajchan, tut ach'ix, xchi. Talita kumi. A ti te digo, niña, levántate. Jajchan. Jich sujt tal sch'ulel. Ora la stejk'an sba. La spas ta mandar te Jesús te ak'a ya'beyik swe'el. Te sme' stat mero xcham yo'tanik yu'un. Pero jalbotik yu'un te Jesús te ma me ayuk mach'a ya yalbe ya'iy te bin k'otix ta pasele. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. La me awa'iy te oxp'al k'op la yal te Kajwaltike. Sjachibal, número 1, ma xiwat. Ta schebal, ch'uuna ta melel. Y yoxebal, ma x-ok'at. Li' ayix te Kajwaltike. Ya skoltayotik te Kajwaltike, ja' ay ta sk'ab te jkuxlejaltike. Te Jairoe la yilbe te yu'el stukel te Kajwaltike. Te ja'at ayat ta naje, ya me skoltayotik te Kajwaltike. Ja'i Jesús ini te la skoltay te snich'an te Jairoe. Ja'nix me te Jesús te ya jk'opontik ta jujun k'ajk'ale. Ma jelonem stukel te Diose, ma ba k'axel, ma ba jelonem ni jxut'uk te Jesuse. Te yu'ele, k'ax bayel stukel te yu'ele. Ja'nax yu'un te ants winiketik ja' tiempo ini, ma ba ya yilbeyik yu'el te Kajwaltike, porque ma ba ya snopbeyik stalel euk te Jairoe. Te la skejan sba ta yok te Jesuse. Ya jk'ambat jun favor, hermano, hermana. K'alal ka k'opon Kajwaltik, k'alal ka taj awokol, o teme ka k'an ka wich' ta muk' te Kajwaltike, kejan aba ta lum. Ak'a sta lum te ajole. Pajkan aba ta lum ta stojol te Kajwaltike. Jich me ya skoltayat te Kajwaltike. Y ya me kawilbe stukel te yu'el te bin ut'il ya x-a'tej te Kajwaltike. Ma xiwat. Ch'uuna. Ma x-ok'atix. Li' ayix te maestroe. Ja' me ya skoltayotik. Yan to vuelta.